Itum akemang abangke. Delhi যেতিয়া Tale pangcheng pilonang. Lasi pini lethot birta nangvanpi nangkok alamthe abangke pader depin pen chethan nang. Lasi kopi pusi APHLC aphan akoi piret titi BJP atum lata manghudun meme. Mate Sixth Schedule kapaphukji aphan tong nanglitum ning matha ma puta Singhi channel pen arjudun meme. Lasi BJP along keklemdun nanglitum tangka maha aphan chot kopi soipo. Lasi birta le arjupondet. Itum akemang abangke kedamtang ke BJP atum abangke ladak ke pak phokep bak si do nanglongdun ke sitame non abangke netum abangke BJP si ekdom angton pen pajok labi aphan ke neli president hoi pen APHLC pen kevang president hoi pen non si neli si kepulo. Lasi non ke BJP along si pahaidunpo lapen APHLC abangke ipak ta netum ke dak abangke pajokjelo. Lasi to tangte alanglitum kachethan kachimum alam ta arjuponlonglo. Chuning ke alangli APHLC keklem abang pu mate president tangho. Non ke Tuliram abang poisa bang phlaplo ma tangka mek kalubi amat APHLC ne turchorlo. Lata Bongo Sena pu alangli aphan pu nangkokpo pader depin pen. Birta pader depin pen number hini along pangcheng phitlonang. Lasi so-arloso atum KYF kedun along pen jangsai isi kevan tangho okorjang. Amat komdam ong ma chethon haihedetlo. Amat phuju chotang si non ke hon men kerak si kachethon tangho phuju korpi petho kadami onglo. To tangte alang kipu alamthe kipu tot ali arju ik jomtha. Hi guys, Jolani no charlip lang ma. Festival ahut kevan apotlo dei lake. Amat hedi kachethon thuthi ong hedi. Hala kopulo puji ta. Dak petlo lapu nathu anung nathu apot he. Si beng pet long kehon den si jo. Lasi nanglitum laso a-video mate nangtum langponlonglo, arjuponlonglo, jinso meme arloso. Somindar adang piri dam-et lason arloso arje kelang melong amathai ave lasi ne ong asopi pusi ne hokdetlo. Ning oi-e te comments along nangpi paprap jomtha. Nanglitum ta thekponlonglo ke. Raji kedo. To puthot angdeng damthu phitlonang kethom angdeng along. Roton Terang nangkelo abirta S Inghi channel. Lasi thanpon chomlonang. Karbi Anglong atangka konatlo kevir kangbo pulote CM EM atum ahem charneng chikim lap. Kopi pusi chikim lap ma pulote chinilo bo nanglitum ta. Non ke inghap ta ku CM jongsi dodam koklo pute amethang hap chingpu-ak an ahem pulote kuti ko-an. Karbi Anglong asor kemanghu. Hopa duke Congress atum paklang tan. Kethan tap kali, lang ik chomot. দিল্লীত যেতিয়া বিধানসভা নিৰ্বাচন হৈছিল, সেই সময়ত বিজেপিয়ে দিল্লীৰ প্ৰাক্তন মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱাল ডাঙৰীয়াৰ ঘৰলৈ যথেষ্ট ৰাজনীতি কৰিছিল, কেলেংকাৰী অভিযোগ দিছিল আৰু কৈছিল যে প্ৰাক্তন মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ঘৰ এটা শীষ মহল। মই আজি ডিফুলৈ আহিছো, ইয়াতো এটা বিশাল ঘৰৰ সন্মুখত মই থিয় হৈছো। শুনিছো যে মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া ঘনিষ্ঠ বন্ধুৰ ঘৰ। দেখিলেই যেন লাগে যে দিল্লীৰ শীষ মহলতকৈ বেছি সাংঘাতিক ডাঙৰ হৈছে ডিফু শীষ মহল। আৰু দিল্লীৰ শীষ মহলতকৈ কোটি কোটি টকা বেছি খৰচ কৰা গৈছে এই শীষ মহলত। আৰু ইনষ্টাগ্ৰামতো খুব এই ঘৰৰ ভিডিঅ'টো ওলাইছে। এতিয়া মই জানিবলৈ বিচাৰো, income tax, ED কিবা কৰিবনে? প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী ডাঙৰীয়া, আপোনাক এই ভিডিঅ' যোগেদি জনাইছো, না খাউংগা না খানে দুংগা কৈছিল। চাওক কিমান ফটোৱা হৈছে আপোনালোকৰ বৰ্তমান। Thekponlonglo kedi. Ketia ta S Inghi channel YouTuber abangphu kethan chubai kali. CCTV pensi ridet pensi birta nangvanpi longjom titi jo. Lasi laso aphuthak nanglitum kopilo answer nangkipiji mate comments nangpi paprap non jo. Lasi lason thakthak si kejutsi angdeng along Rupsing Teron nangkelo abirta S Inghi channel along thanpondet lanang aphrangsi abangke neli kethanponji abang kopilo chini ma. Kedamtang teme neli video teme post-etlo, upload-etlo. Sita halaso abang aron atang nangthanthedet, kipudun tot asonsi mandet, ta ne kipudun tot kali nangpaklang. Bihari atum pen lapen aron ami atum ke isivet kabiya. Hindu atum ke lason kali pu pachar tingte. Nonke latum pachekok chomsi pachar ting. Non nelitum menailo, netum ke puta pachar tingte, ya ta pachar tingte hor thon ampo yarpo bihal jaksi jutkok. Halatum ke konatlo follow dunte Bihari atum system si follow dun, kiputap kali lang-ik chomnon. Lasi nanglitum thekponlonglo laso video angkung ta, kejutsi video angkung ta. Lang kelang mesen. Sita aron lo ma pu arjudam meme. Sita kelang me kelang me. Chelon ke chelon. Neli kipudun ketot kali. Melo. Yo. Lasi so guys, pini abirta balan cholo lapen lang mesen pen nangtum subscribe tha lapen lam than pen si lam ingtonkoklo, kardom.